ខ្ញុំសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ហៅខ្មែរ YouTube Channel បាទអញ្ចឹងយើងវិលត្រឡប់មកជួបគ្នាម្ដងទៀតជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីបាទវីដេអូនេះគឺជាវីដេអូលើកទី2ហើយដែលខ្ញុំនិយាយអំពីការបូកផុសដោយវីដេអូមុនៗគឺខ្ញុំនិយាយអំពីការបូកផុសនៅក្នុង Ads Manager ក្នុងទូរស័ព្ទដៃប៉ុន្តែវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងមកធ្វើការបូកផុសវីដេអូដែលយើងចូលទៅបូកនៅក្នុង Computer តាមរយៈ Ads Manager លើ Computer បាទ អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនមានមតិយោបល់ឬក៏ចំណងបន្ថែមឬក៏មានបញ្ហាណាមួយនៅក្នុងវីដេអូនេះបងប្អូនអាចខមមិននៅខាងក្រោមអញ្ចឹងយើងអាចបន្តពិភាក្សាគ្នាបន្តទៅទៀតបាទព្រោះថាខ្ញុំមិនមែនជាគ្រូបង្រៀនហើយក៏មិនមែនជា expert មកពីណាដែរបាទគឺគ្រាន់តែខ្ញុំមកចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍នឹងចំណេះដឹងបន្តិចបន្តួចដែលខ្ញុំមានទៅបងប្អូនបាទ អញ្ចឹងមកថាពេលយូរយើងទៅកុំព្យូទ័រទាំងអស់គ្នាតោះបាទអញ្ចឹងយើងវិលត្រឡប់មកជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីហើយវីដេអូនេះដែរខ្ញុំនឹងមកចែករំលែកបងប្អូនតាក់ទងទៅនឹងការបូសផុសវីដេអូបាទមកដល់ពេលនេះបងប្អូនមួយចំនួនធំប្រហែលជាបានដឹងហើយថាអ្នកជំនាញគេមិនណែនាំឲ្យយើងបូសផុសតាមរយៈដែលយើងចុចប៊ូតុងបូសផុសនេះទេបាទ អញ្ចឹងមានន័យថាប៊ូសតាមនឹងអត់ដើមមែនបាទមិនមែនទេបងប្អូនគឺវាដើរដូចតែគ្នានឹងប៉ុន្តែរាល់ការកំណត់យុទ្ធសាស្ត្រគោលដៅគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះគឺវាអត់ដូចយើងចូលទៅប៊ូសនៅក្នុង Facebook Ad Manager ទេបាទអញ្ចឹងពេលនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនតាមរយៈការដែលយើងធ្វើការប៊ូសនោះតាម Facebook Ad Manager បាទអញ្ចឹងយើងទៅប៊ូសនៅក្នុង Ad Manager ទាំងអស់គ្នា សម្រាប់បងប្អូនដែល set up business account ហើយបងប្អូនអាច boost តាម business account នោះទៅហើយបងប្អូនដែលមិនទាន់បាន set up business account បងប្អូនអាច boost តាម ad account បានបាទអញ្ចឹងយើងទៅកាន់ Facebook ad manager ទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ Facebook រូបរាងថ្មីនេះគឺវាទៅ update ថ្មីៗនេះយើងចូលមក page បន្ទាប់មកទៀតវានឹងឃើញពាក្យថា all ads បាទ all ads អញ្ចឹងបងប្អូនចុចមក បាទបន្ទាប់ពីចុចកន្លែងនឹងមកយើងមកមើលនៅកណ្ដាលនេះវានឹងលូតនៅពាក្យ Ads Manager បាទអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើពាក្យនឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងមកដល់ Ad Manager ហើយបងប្អូនបាទដល់យើងចូលមកតាមរយៈ Facebook រូបរាងថ្មីរីឯ Facebook រូបរាងចាស់របស់យើងគឺយើងចូលមកតាមរយៈនេះបងប្អូនបាទយើងចូលមកចុចលើកន្លែងនេះបន្ទាប់មកទៀតយើងរកពាក្យថា Manage Ad បាទអញ្ចឹងចុចមក បាទអញ្ចឹងយើងចុចលើ ad account របស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងមកដល់ ad manager ដូចគ្នាបាទហើយមានវិធីមួយទៀតគឺយើងមិនបាច់ចាំស្មុគស្មាញអីច្រើនទេគឺយើងវាយ address បាទគឺយើងវាយ URL នៅលើ web browser របស់យើងតែម្ដងគឺយើងចូលទៅ facebook.com បាទហើយ / ads បាទ ads manager នេះគឺកន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងគឺយើង enter មក បាទអញ្ចឹងគឺយើងមកដល់ Ad Manager ដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងវិធីអីក៏ដោយឲ្យតែបងប្អូនចូលមកដល់កន្លែងហ្នឹងមិនបាច់ចាំតែធ្វើតាមខ្ញុំទេតាមចំណាំរបស់បងប្អូនបងប្អូនចូលតាមណាបានក៏ចូលទៅបាទហើយមកដល់ចំណុចនេះដែរគឺយើងមានរឿងនិយាយគ្នាមានរឿងពិភាក្សាគ្នាច្រើនមែនទេបងប្អូនកន្លែងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងស្វែងយល់ពីការប៊ូសតាមរយៈ Ad Manager ហ្នឹងតាមរយៈ Facebook Ad Manager លើកុំព្យូទ័របាទ បាទដើម្បីដំណើរការនៃការប៊ូសផុសរបស់យើងបាននឹងគឺ Facebook មានគ្រោងឆ្អឹង 3 បាទមានគ្រោងឆ្អឹង 3 ដើម្បីដំណើរការ ប៊ូសផុសរបស់យើងឬក៏ដំណើរការផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងនឹងបាទចំណុចទី 1 គឺ campaign បាទ campaign ចំណុចទី 2 គឺ ad sets ចំណុចទី 3 គឺ ads បាទអញ្ចឹងនេះជាគ្រោងឆ្អឹងទាំង 3 ដែលដំណើរការប៊ូសផុសរបស់យើងដំណើរការផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងបាទ អញ្ចឹងអ្វីទៅ campaign ហ្នឹងបងប្អូនបាទ អញ្ចឹង campaign បើយើងបកជាភាសាខ្មែរមានន័យថាយុទ្ធនាការបាទ អញ្ចឹងបងប្អូនធ្លាប់ឮហើយយុទ្ធនាការនៃការផ្សព្វផ្សាយយុទ្ធនាការនៃការឃោសនាបោះឆ្នោត យុទ្ធនាការនៃការធ្វើ marketing អីចឹងទៅបាទអញ្ចឹង Facebook ក៏បញ្ជាក់ទៅការផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងនឹងជាយុទ្ធនាការមួយដែរបាទអញ្ចឹង តាក់ទងនឹង campaign ហ្នឹងគឺវាគ្រប់គ្រងទៅលើ marketing objective បាទ គោលបំណងនៃការផ្សព្វផ្សាយដែលយើងនឹងនិយាយលម្អិតនៅខាងមុខបន្តិចទៀតនេះបាទហើយចំណុចទី 2 គឺ ad set បាទ
AdSense នឹងតាក់ទងទៅនឹងយុទ្ធសាស្ត្រគោលដៅបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយុទ្ធសាស្ត្រគោលដៅនឹងមានន័យថាតើពេលដែលយើងប៊ូសនឹងយើងត្រូវចំណាយថវិកាប្រមាណប៉ុន្មានថ្ងៃ hay audience đại dương rước nâng tài dương rước dốc pro rước có sợi dạy dụ còn màn hay placement thả tài dương đạn nơi khăn new feed rước có đạn nơi khăn video feed in stream rước Instagram ấy chẳng tới bạc đại khi nâng lùm ớt nơi kháng mốc đối khí bà hay tẹo tương nâng ad bà ads ní cứ tẹo tương từ nâng creative mê này thả cùng nật chân này bật đật chẳng rô ca phô bỏ dương nâng tài dương phô rụp hiếp nâng bàn sát ọt tẹo tiên ọt khép sân bỏ dương riêng rộp nâng cua tẹo tiên ở kia trong tạm đàn an ọt bà hay ca pra rụp bỏ dương nâng dương ban design viên sát tẹo tiên hai đường nơi mình men đối bộ ôn nội chung luôn bố phô rụp bộ đọc bộ phê xám sắp rụp với chân tức hỏi con rụp nâng xuất tạ so rồi nhé là nháy khi mình dẫn đạp thân nộp bà chẳng cả bố phô bỏ dương có ọt tổng cả bàn ổ đài bạn chẳng chẳng nói tiếng bay này cái rung chẳng bê đại dương thưa cả bố phô nâng cứ bị trời cả bay chẳng nói thông thông nâng bộ ôn chẳng dương tư chẳng nói còn to tiếp bà chẳng dương từ bóng cả bố phô bỏ dương tại mà đoàn bạc đại dương nó phải dù lộ bản kháng bộ bản thái tiết bà chẳng đảm bây bóng cả bố hồi có bóng cả e bởi dương nâng cứ nhóm cho mà create bà chẳng bóng bóng cho cái lại nâng mốc bản chẳng viết có lột tiền mùi này bà cứ chia marketing objective bà bên này thả cô bầm nó này cáp sắp xài bà chẳng chẳng nói những sầm khăn bóng bóng bà chẳng cáp sắp xài dương dương mến chết tay rước dốc bù nâng tam tại chất dương thì cứ dương miên cô bầm nó cho bà luộc bố thả Facebook vì ai chụp nói tiền nâng mốc tạm bây dương chưa được rước hỏi cho bà luộc thả ta dương chóng bù khổ vầy bà chẳng không nâng vì miên brand awareness vì miên rich traffic engagement bà engagement nâng cứ bông bông dưỡng tay tài cho chật bù cho nó nâng hay bông bông này bông riêng nâng cứ quạt tay cho lượt dược nói cho nó nâng dược một ưu đi hoa này chẳng engagement nâng cứ tiện tương tên nâng cả bù nằm bây giờ bàn comment like share click để dẫn tới bà chẳng marketing objective nâng cứ vì mình chả ra mình tên bông bông bà sân chi này dây nửa bên nâng tầng ổn nâng cứ chung lại bên dù bà chẳng bà sân chìa bông bông chọn ở trong lòng ớt chùm nói ổn nâng xô bông bông comment là khả năng video chùm thư video mùi đại đại lại xem tiết bà chẳng marketing objective nâng cứ chìa cô bông nông này cá sọp xài bà chẳng đại xa tại bù phô ní khuyên nâng ủ tì hô này cả bù phô video chẳng objective bọc nhóm cứ khuyên chọn ở cái mưu video nâng chả làm chẳng cứ khuyên bù vô video view bà chẳng khuyên vô chùm nói nâng bà tổng mà tiết dương cho continue bạn chẳng cứ dương mà đo chấm lại đi đôi đẹp trong ban mình chia bằng phôn kháng đàm nâng cứ campaign nâng cứ việc group rong tới lứa marketing objective ad set nâng cứ việc group rong tới lứa yếu tố xác cô đáng hỏi ad nâng việc group rong tới lứa phía trên này product ca phần được sọc bao dương nơi ca cái chân này riêng chom phô riêng chom rụp hiếp ấy nên chỉ đam bạc thì bẹp bọn cho mình nên creative bạc chẳng mà đó chẳng nói campaign nâng cứ chúng đã mua mua cho đầm bây chẳng nằm chẳng video được chẳng bố nâng chẳng này dây ông phí page blue verify bạc chẳng chúng đã đầm bây chẳng nằm bạc lại đang bộ bôn đấy đã tới ai ta chẳng nằm khu này bạc chẳng chúng đã ăn chẳng cho bạc tổng thiết dương từ khảo ấm dương khơi cái lại này cứ cái lại cầm nót nơi thả vi ca cứ bật chết bông bông bật chết và bông bông khác còn ăn thả bút ghét và anh chẳng mình đây bông bông cứ bật chết và hay bông bông ăn ấy có ăn tới sống khăn ở tại vô thì nhận hơi thua tới trời và cả ăn không vì tay thì miền này mình thuê thế và anh chẳng cái lại này cứ trong những đồ vi dược một lifetime mình và để lý thì mình thấy dương cầm nót mùi tháng ngày và mán cứ tháng ngày về cắt phần này bà chẳng bao dương set lại tháng bên đây tháng dương set cùng lòng phê là mùi ủ thọ thả buồn mà tết buồn buồn tháng ngày chẳng tơ bà hãy thả vì cá nâng viết cùng nót không giả phê đá dương cùng nót nâng bà lấy ủ thọ chạy đánh trong giờ lại tháng hay video nâng trong bu nhưng đã tập ra là thì có ôn bà ủ thể hó chẳng mình bài đã trả ra về thế bà hát miên lôi thế bà chẳng nhóm tơ tiết bà
Bà mà đó cho nó nhí cư tiện tương tình năng AdSense bằng phone bản chẳng tiện tương tình năng dựa ra cô đài bản chẳng cư trong đã cho mùi AdSense mùi đá cư đã thả page blue verify được nhỉ bạn chẳng trong nâng thua ca cũng nó kết dù là cả bù phô năng cư nhóm dược chạp vì thằng ngày nâng từ tài mà đó mà phô chạp vì thằng ngày thì đọc muối và tôi mà tiết khi mà ngồi việc chọc nơi buôn thằng ngày cả rồi bạn cư nhóm dược tại buôn thằng ngày thì bạn hay update thằng mấy nâng cư miên ca cũng nó màu tiền bạn chẳng bật sân bóng phong trong cộng nọt màu chạp đam nâng màu một chóng nóng bóng phong ai xếp bàn và tác nhóm ở trời ca cộng nọt màu nâng thế cư nhóm từ tài mà đoàn bạc ba chân đợt của tổng tiên nâng cư ổ điến nâng miền này than nẹ tu sử nà hay nơi lưu Facebook cứ xong đáy từ lưu nẹ lên Facebook nâng anh bạc cứ xong đáy từ lưu mà nụ bà hay viên miền pi chấm nọt thì mỗi cư create new audience miền này thay dương bóng cả audience thầm ấy hay thì pi you sell audience mình thả dương pra audience đại dương ban sell tục phì môn mơ bà chẳng lại ní bà sân thì dương trong search mua audience đại dương ban bà cà phì môn mơ nâng cứ dương search nhận lại ní mốc còn tác cho một bàn bóng cát chẳng cứ search tới gọn miền đại hỏi tệ tông tình nâng exclude bà exclude bây dương cho mốc dương nâng khương include hay nâng exclude bà chẳng include mình thả dương room bằng chô bà mình thả dương room bằng chô là audience đại dương ban bằng cát một vì muốn nâng dược một bị trôi và thèm chỉ mua nâng cao bằng cát audience thay bởi dương nâng hay exclude bên này thay dương độ chênh chẳng là bây giờ dương bằng cát audience thay nâng bởi sân thì dương chọn độ chênh audience đại dương ban bằng cát vì muốn một nâng dương trôi một lại nâng tới dương search audience đại dương ban bằng cát vì muốn một nâng dương độ chênh bà it exclude nâng bên này thay độ chênh bà chúng ta có tốt tiếp tệ tông tình location cứ tì tăng và chẳng dừng drop down mốc chương năng khơi buôn chúng ta tiết bằng phòng bà chúng ta tìm mũi people living in or recently in this location miền này tha mà nụ đại là ruột nơi tì tăng nâng rưu có mà nụ đại cầm phong nơi không tì tăng nâng mình mẹn tha quát nơi chỉ ở chân trái thế miền này tha quát còn thầy mốc tì tăng nâng không phê thầy thầy nâng thế bà hai chúng ta tìm bí people living in this location mình này thà nẹ đạt cầm phong thầy ruột nơi không tì tăng nâng tài mà đòn hai chúng ta tìm bấy people recently in this location bà mình này thà mà nụ đại là nơi không đọc bọn nâng bà mình mẹn quát mặt nạ nơi thì bọn tay còn tại quạt mở bọn đỏ xong một phê là phê thì bọn tay quạt cầm phong thầy miên bọt thầy miên thầy thầy nơi không tì tăng nâng bà hai chúng ta tìm bốn cứ tệ tông thầy nâng nẹ thua đậm nà bà people traveling in this location mình này thà nè cũng không đạt phơi đồng nào mà hơi miên ca cũng nót chậm ngay vậy thì bọn con ba cứ một smart tiếp lại nó mà nhớ nó cứ ở đẹp còn thế chẳng cứ nhóm mà đau từ lơ ti tăng cho ba loa môi tại mà đòn cứ nhóm nhớ ở một nút đai cũng không tại luôn nơi không nóng ti tăng đồng mà chẳng nhóm nhớ cho nó tí phí bà và tôi mà tiếp cứ nhóm ọt nhớ nơi không nóng bật tích không ai thì bà cứ gọi lại đi để follow viết cứ in Cambodia chẳng nhóm ọt nhớ thế cứ nhóm dốc ta nẹ đài luôn nơi không thì có nóng không bình đẹp nó bà bản chân trong cộng nọt dốc không bình hỏi bà hay bật tệ tông tình năng include nâng exclude ấy mình đây tha những ai ruộp bằng chồn ủ thọ tạp bà xanh trong bù nơi thì có nóng không bình nâng trong trong bà châu khát cả đàn một tiết khi ai vay khát cả đàn mốc chẳng như bạn phí thị thẳng còn tay bật sân thì exclude mình thả đỏ trên ưu thọ ta nhóm buộc tù tiền và thể cảm bởi chìa hát chung chọn đỏ thị thẳng là mùi chẳng nhóm dọc exclude bà chẳng tệ tương cho nội bật top cứ dụ bà như mà nó là dụ chẳng xâm rạp cả buộc phô video bọc nhóm đứng cứ nhóm bắt đầu từ lưu thả kết ở dụ đọc bằng vầy chân em đó là dụ xam sập rạm chân em bà chẳng là cái này cứ chia target riêng riêng luôn về để bông phổ thuộc cả bù phổ nó bông phổ chạm là tới thà target bông phổ cua ta dơ dụ phần nào đại si kia chỉ mùi nâng cả bù phổ bông phổ bạn và toàn thiết cứ gender nó cứ phết bạn chẳng là cả bù phổ video bọc nhóm nó cứ nhóm này dễ ông pi video tệ tông tận nâng page blue verify tệ tông tận nhẹ tệ tông tận nâng nhẹ được si online bạn chẳng cứ nhóm dơ tài mà nó sai thế bạn bản chẳng và tôi mà thiết cứ detail targeting và detail targeting những bông bông mưa được không search bọc nó bông bông nâng khơi bị demographic interest or behavior và chẳng demographic những miền này thá pro chia xa nó cứ pro chia chôn nâng ảnh và hai interest những miền này thá chồng nạp ở hòm
behavior mình nói thang ạc kẻ đại bà chẳng bà xanh như bông bà chọn product detail target thì nhấn bông bà ạc vào máu bà chẳng bông bà ạc mưu bà mình thẳng ổn đi bông bà ạc dấu con tay vì chả ra mình tên bà hơi internet có đôi khả nế hơi nâng behavior có đôi khả nế bà hơi xâm rạp bà nhóm bà tọc lút khi chúng tôi thả tệ tương nâng demographic như bà hai chị dương dấu tới bà chị ạc nâng khô khá lạc bà thả nhạc lên Facebook nâng sọc khám ai dương phía chả ra quạt màn bàn cầm nọt profile bà quạt cho bà loa thế bà nâng sọc kế cầm nọt cho bà loa tăng bì ca sạc xa bò miền sạc xa bà ca sạc nơ bà ca plat tì lùm nơ bà như tức là ạc mong profile bà kế nữa cứ là ạc bà ta dương ạc là ạc thế cứ dương ạc đã thế bà chẳng cả lại nâng khi mà ạc bắt đầu sống khăn từ lưu demographic nâng phần màn thế bà chúng ta tương tự những detail target thì những bông pollen à search những con đường đi bán và tôi mà thiết bông pollen select vô chấm đất mùi mùi nhưng mà bà internet được có đôi khi bông pollen à select vô chấm đất mùi mùi để bẹp pollen chấm mùi nhưng bông pollen để chọn ai vì tàu bông pollen rich tại đó kia nè bà chúng khi mà browse hay select mùi mùi thì cứ khi mà vay vô cái mà đòn bà hay cả buộc hoặc bọc nhóm nữa cứ vì bẹp pollen chấm mùi nhưng nhà đầu tư online chẳng khi mà vay vô cái mà đòn bà chúng ta online shopping engage shopper e-commerce healthcare mà beauty skincare digital marketing online marketing Facebook page admin bạn chẳng ca cầm nọt detail targeting bọc nhóm nó cứ trong đó dốc một tràn đá bọc bọn bạc đồ được trong bàn chạy hàng đám nó bọc bọn ai là bảo lại đi hơi chưa được có bán rồi có bọn bọn ai vài châu của bạn này chẳng không được ban một chùm luôn hôm nay bạc hay chẳng đợi tôi một tiếng nó cứ cái này nhìn một mà cứ một con ai thích cái này nhìn môi mốc nằm bầy ai ca buộc vào dưới nó vì can thể bằng rịch bà bằng rịch cô đại này ca sẽ lại vào dưới nó bà can tài ở tầm là ca bàn lo bà chẳng ca cầm nọt ô điên nó cứ chào bằng con bà chẳng cứ dương châu tật đò placement bà và placement có chia chấm đất môi đó sống khăn mềm tên một con bạn chẳng hai bạn chia mẹ chấm biến quạt mình áo dương chọc bụt tông bù phô và sân thì dương chọc bụt tông bù phô của lại ní cứ vì auto recommend ở dương bạn còn tay bà sân thì dương châu mà bù tam Facebook ad manager dương miền ở cả khăn ông ca cài bài về bạn chẳng khi mà châu từ cài bài nơi placement nâng placement mình đây thà cả bù bò dưỡng dưỡng đã tới cả lại nhà khá bà mình đã thả vì bẹp phòng chỉ mùi nâng platform bà chẳng tệ thông tình nâng messenger nó cứ không bọn dưỡng thì bọn phòng không bọn ai bù phòng vì châu được không messenger tế hay không bọn ai vì châu tới Instagram thì bù thả cả bù phô video nâng video không về này hay Instagram cứ chia platform môi đàn bằng luôn cho chân mưu video về về thì chẳng xong đỏ chân và xong đỏ chân audience network có nhóm độ tranh đài và chẳng nhóm vô tại nông Facebook thì hay không Facebook có nhóm cùng nó này chẳng tệ tông năng new fit nghiêm túc hay marketplace nó cứ nhóm độ tranh và video fit và Facebook video fit nghiêm túc đá hay tệ tông năng Facebook story cứ nhóm audio thì bà comment này là từ 10 video của mùi quality nông story năng thế và chẳng là in-stream nhóm tục bà nhóm tục bà anh ấy bị bẹp phòng cho mỗi video platform chẳng nhóm tục về tầng ở bà chẳng sợ cho đi nhóm độ trên ở bà mỗi tiết article bà bị bẹp phòng cho mỗi instant article bà cứ add a bot bỏ miền đài miền cáp sọc sai Facebook nó không nâng bà nì bộ phòng anh mưa kháng sản hồ khơi nát chẳng nhóm ọt ao video nhóm trên được không nâng thì chẳng nhóm độ đài nhóm độ bà bạn chẳng placement cứ không cầm nọt vô tại phần năng thế bằng phần bạc chẳng cứ không từ chấm nơi bằng to tiền bạc
bạn chẳng cả bù phò bây giờ nó vì mà đó chúng nó trong cài hay cứ tệ thông tình năng ad ad nó được trong bàn chuyện hàng đám cứ kể theo viết phép con cho mùi năng cả riêng trong cả chân này và đợt bao giờ bà chẳng ad nó có khi đã cho mùi về đáy cứ chúng đã đôi cho mùi khẩm phép năng ad xe đài chúng đã page blue verify chẳng cái này ní cứ bà mà đọc lại ní cứ identity và cứ tiện thông từ nâng cả chưa được và video đã dựng chọn bốn nâng đầy viên được nông phê nàng chẳng cứ trong sở lệnh nâng hào không ai nâng sản bạc và đi cứ phê được trong nâng sở lệnh nâng và cứ cứ nâng nông phê hào không ai và tôi một tiết bóng phôn scroll từ crowd nằm bây rưu video nâng và bạn chẳng là dương add video mốc và bạn này cứ video mới đi bằng phần bạn chẳng như select video mới nâng mốc chất continue chắc bằng phần mơ một hàng chuối nhé bằng phần cứ series placement đại dương bàn rừng hàng đàm nâng cứ dương rừng dương fit hay nâng video fit hay nâng in stream bà chẳng bắt đầu một tiết cứ nhóm cho tôi thua cả cài prai video nâng mần tết bà môn thua cả bộ phò ở vậy để nhóm trong cái nó cứ thumbnail bằng phần bạn lại như cứ auto mà tích xăm nét cứ viết chữ hơi dưỡng hoặc lại như cứ manual cứ dưỡng rửa được luôn ai bạn chẳng xem rửa vô group nè đang vùng lại lụa Facebook ở chẳng tới bạn đảm bày ở kia mưa tức tiện tiền đá không còn bạn chẳng hiểu cho nắng bạn tập tiết khem xe về và hãy chẳng nói mùi tiên cứ tiện tông tình năng caption bọn ổn chẳng khem tìm rồi hả chẳng khem hạ cho tên đó và đi cứ caption này khem bạn tìm rồi hả chẳng là trong kia dương ai ví dụ mưa hàng slam đi bạn đi cứ tẹt tông thần nấng Facebook new feed hay đi cứ tẹt tông thần nấng video feed và Facebook video feed và hay trong một trong cái nó cứ in stream viên tranh rùa riêng bạn đi về để dùng thưa cả bộ tờ bạn và viên dưới tận tay ông con mà chẳng là có mọi chạm vũ nhóm xong ra chất buộc tại mà đoàn một con bạn chẳng tới hỏi cả buộc nữa public tới tại mà đoàn bạn chẳng một con mưa một hàng lớn đi cứ việc cầm phong tài nên không cả review và in review chẳng một con bật một sẵn của bán chẳng là cả bốn nó cứ vì mình chọc bằng năng hay hay ở vậy thì dương rung chạm nó cứ rung chạm mưa là tập hò bà toàn chẳng một con dương mà mưa là tập hò tặng học nế bà chẳng dương cho một Facebook ad manager lưu computer tặng học nế và toàn tiết dương nâng khư nhà campaign bỏ dương đại dương bàn set phim ra mình bà hay vì cầm phong tại active bà cứ cầm phong tại tầm nào cá hay budget đại nhóm set nâng cứ pram đô la cứ rửa dạ phêl buồn tháng ngày bà hay xem ra là tập hợp xem xem tiền nó cứ vì ở trên một phần cứ vì ở display thế chẳng phải chỉ e rưa vậy mà giá hay rưa co chạm đo p campaign đang chop từ vì bằng hai là tập hợp bà chẳng mà sân chia chạm đo p chop nó cứ vì prà p dù tiền chẳng trong chia chạm một phần chia chạm trong một hai video nâng nơi YouTube phim phim tại đoàn bạc chia chạm chẳng mình thấy đây pro nhóm miền Facebook ad manager lơ tour sắp đáy mùi tiền đám mây mưa là tên này nó hoạt động bà đại sao ta là tập hợp bộ phong nước nước nông computer vì ở bằng hãng chẳng như một mơ nơi lưu tù sạp mà đoàn bà đại trong chỗ từ ad manager lưu tù sạp đại bản chẳng trong chỗ từ ad nắng bà và tổng mức dương nâng khư campaign mối bà đã cập phong tại tầm nào cả đi bà chẳng dương chai ở mối cho 24 đô la hỏi bà hay chùm nôn ví dụ với ban pram rơi chất sập bầy hai tầm lái không mà ví dụ không mà ví dụ nó cứ xôn cho xôn xôn bầy bà chắc tầm lái nó cứ tiệm mền tên một con bàn chẳng thua cả bu bao nhiêu nước chùm nành nhưng chùm này lôi tách phần thái ban ví dụ trai bà hay bọn con mưa mặt hàng stam đi khuyên traffic viết công phong tài làng khá làng bà chẳng tầm là ca viết công phong tài lò mền tên bà chẳng như ai chôn tầm mưa hàng khăn ông làm ạch tiết
chúng chúng lại ở đây cứ chỉ ở vậy để dùng bàn cầm nốt cao pi mà sao mình bà hay scroll được vào tiếp và dùng đường khơi nhà preview app này và bây giờ dùng bù tới cứ viên hình chạy bạn này bà chắc đời xa tay mà sao mình cứ nhôm mà chơi được thumbnail bạn này bà cứ nhôm được thumbnail để tiện tiến cứ nẹ là vậy vậy để còn lụa online cứ có phong tài lại lụa bà cứ nhôm được thumbnail nâng một trá chẳng hay phải chỉ thôi ở nhà lưu online trên dây tiếng nó quạt chạp vào lòng chụp bộ video nâng bà hai khép sẵn cứ không được xe bạn nâng một phòng bà chẳng chụp mất lập rút bỏ video cứ xăm này nâng ai một phòng chẳng môn nâng một phòng thừa cả buộc phô rưu cổ cả phô video nâng một phòng cụ thể rộng xăm này đã trẻ tiền bà mà giá mới tiếp ca đại dương buộc video nâng cứ viên miên tầm lại tiếp chiến ca đại dương buộc hợp hiệp hỏi nâng mệt xe bà chẳng là sao tại ca đẹp chọn bỏ dương lỗ hay nâng tầm lại này cả bù video nâng tầm lại tiệp phóng chẳng hỏi từ thừa ai cả bù phô nâng vì từ tù bàn là tập hò lỗ tầm lại tiệp hay nâng từ tù bàn ví dụ chả ràng bà ông con bộ ôn tổng ạc nét để bàn tốt xin là video này là hồn đó chọc bà hai có nhóm sống khâm tham bộ ôn nâng bù phô từ tù bàn là tập hò lỗ bằng đàn bà chắc bà xin như bộ ôn cho chất video này hay trong bàn cần lưu nâng tính đẹp xem xây nâng phía cao tiên lúc xong một con chui subscribe channel YouTube hào không ai mình nhạc mùi bằng bà xong một con sống chung điểm liền.